Eh bien bonjour à tous, donc me revoilà, moi et ma lampe penchée. Hop, voilà, si je me mets comme ça, que je penche aussi ma tasse, ça fait droit. Bon, il faudra vraiment que je la change cette lampe parce que ça me... En fait, je supporte pas les trucs, les tableaux mal, ça me rend dingue. Enfin bon, c'est un autre sujet. Alors, aujourd'hui, nous sommes le 25 janvier. Et que se passe-t-il le 25 janvier? Le 25 janvier, c'est la Burns Night. Et qu'est-ce que c'est donc que la Burns Night? Eh bien, mais je termine mon café et puis je vous explique ça. Donc, la Burns Night, c'est une nuit dédiée au poète Robert Burns, qui est un poète écossais, qui est très célèbre en Écosse, parce qu'il a écrit... c'est pas que c'est patriote ou nationaliste, enfin certainement, mais c'est surtout l'essence de l'Écosse en fait, toute cette, je sais pas, cette écossitude, j'ai envie de dire. Et donc, alors chez nous, Robert Burns n'est pas vraiment très connu, mais vraiment chez eux, c'est une fierté nationale. Nous, on connaît, enfin, ceux qui ont passé les frontières parmi les écrivains, c'est plutôt Walter Scott, donc, qui a écrit entre autres Ivanhoé, mais bon, je dis Ivanhoé parce que bon, ça dit quelque chose à tout le monde, quoi. Donc, qui est aussi très célèbre en Écosse. Et il y a aussi Robert Louis Stevenson qui a écrit L'île au trésor. Ça fait partie des écrivains célèbres. Mais on connaît pas peu Robert Burns. Pourtant, voilà, j'ai lu de ses poèmes, c'est très chouette, quoi. Et donc pour la Burns Night, donc c'est l'anniversaire de la mort de Robert Burns en Écosse. Alors tout le monde ne le fait pas, hein, mais certains suivent la tradition. Bon bah bien sûr on boit du whisky et puis surtout on fait le haggis. Donc le haggis, c'est la fameuse panse de brebis farcie. Donc ne vous méprenez pas, hein, si vous allez en Écosse, ne rejetez pas ça avec un... moi je suis limousine, donc d'entrée tout ce qui est tripaille, tout ça à bas, ça ne me gêne pas du tout, hein. Enfin bon, il y a peut-être des limousines que ça gêne, mais moi non, j'adore ça. Mais dans le haggis, franchement, c'est très fin, c'est coupé très petit et il y a des épices et tout. Et donc on farcit effectivement une panse de brebis, quoi, de ces abats avec des épices. Et franchement, c'est délicieux, quoi. C'est vraiment une tuerie, quoi. Et donc, ils font ça le soir de la Burns Night et ils déclament des poèmes de Robert Burns. Donc, je n'ai pas de haggis, je n'ai pas de whisky, ça par contre, j'aime pas ça. Mais par contre, j'ai sélectionné 4 poèmes de Robert Burns, soit parce qu'ils sont célèbres, soit parce que je les aime bien et que je me propose de vous lire aujourd'hui. Donc, c'est parti. Donc en général, on commence la Burns Night avec Address to Haggis. Donc ça, c'est une ode au haggis. Alors ce que je me propose de faire, c'est pour chaque poème, je vous en lis un petit bout en anglais et je vous mettrai les liens dits par des là, en l'occurrence, Address to Haggis, j'ai trouvé par Gareth Morrison. C'est un comédien, en fait, qui a vraiment l'accent et tout, donc c'est exceptionnel à écouter. Moi, j'adore ça. Mais bon, je vous en lis un petit bout, et puis après, je vous lis l'Ode au haggis. Donc, c'est un poème dédié à cette spécialité culinaire. Therefore your honest sonsy face, great chieftain of the pudding race, abin them a take place, pinch, tripe, or therm. Will are ye worthy of a grace, as lang's my arm. Donc voilà. Bon, alors moi je n'ai pas du tout l'accent écossais, mais bon, ça m'amuse tellement de le faire. Donc voilà, et maintenant je vous lis la traduction. Alors bon, la traduction, ce n'est qu'une traduction, bien sûr qu'on perd des choses, mais bon, ça donne une idée générale du truc quand même. Donc c'est parti, Ode au haggis. Salut à ton honnête, à ton aimable face, toi qui parmi les puddings es le chef de ta race. C'est à toi que revient la première des places,
avant tripou, pense et abat. Tu mérites que tous vraiment te rendent grâce, longue comme mon bras. Tu remplis le tranchoir qui sous ton poids se plaint. Tes fesses font penser à la colline au loin. Ta pointe pourrait bien réparer le moulin si le besoin en advenait. Tes pores, cependant, distillent comme suint de l'ambre enchapelé. Regarde le rustaud essuyer son couteau, se mettre à découper avec aise et brio, creusant comme un fossé en incisant la peau tendue et chaude de tes niches. Dans quelle gloire alors tu suscites des « Oh !» que ton fumet est riche. Tous alors, coude à coude, approchent et s'entrepoussent, ils s'empiffrent comme s'ils avaient le diable aux trousses, jusqu'à ce que leur ventre tendu et maousse résonne comme tambour en somme et qu'un vieil échevin d'éclaté plein de frousse entonne un tédéum. Y a-t-il être ici-bas aux mœurs dégénérées qui iraient préférer ragoût ou fricassé, un olio propre au porc à donner la nausée et qu'il repousserait maussade alors qu'il peut ainsi faire franche lipée de telles régalades? Pauvre diable! Voyez-le devant son assiette, comme un roseau fluet, tout l'air d'une mauviette, le poing guère plus gros qu'une pauvre noisette, tout flageolant sur ses guiboles. Comment à l'ennemi peut-il faire sa fête quand vient l'occasion folle? Mais, nourri au haggis, voyez un peu le gars. Il fait en s'avançant tout trembler sous son pas. Dedans son poing robuste, une épée plantez-moi, il la fera bientôt siffler, et toc, comme chardon, tête, jambes et bras, il va vite élaguer. Vous, puissants, qui voulez le bonheur pour la masse, et veillez que soit bon le menu qu'on lui fasse, l'Écosse, sachez-le, ne veut pas de lavasse qui dans le bol clapote et bruisse. Mais si vous entendez rester en bonne grâce, donnez-lui du haggis. J'adore! C'est génial. C'est un peu de l'esprit écossais, quoi. Les gars bien plantés, là. Quand ils font on les a vus au Highlands Game. Vous savez, quand ils lancent les troncs et tout. C'est génial, j'adore. Alors, suit un poème d'amour. Là, je vous mets un lien, parce que souvent, en fait, les poèmes de Robert Burns sont mis en chanson. Donc, je vous mets un lien pour l'écouter par Karen Matheson, c'est une chanteuse écossaise, leader du groupe Capercaillie. Je le prononce mal, hein. Et donc, je vous le lis. Donc là, pareil, je vous lis une strophe en anglais, et puis après, on enchaîne en français, quoi. Donc ça s'appelle « My love is like a red, red rose ». Mon amour est une rose rouge, rouge. My love is like a red, red rose that's newly sprung in June. My love is like the melody that's sweetly paid in tune. Traduction. Mon amour est une rose rouge, rouge, au printemps fraîchement éclose. Mon amour est une mélodie jouée en douce harmonie. Si belle es-tu, ma douce amie, et je t'aime tant et tant, que je t'aimerai encore, mamie, quand les mers seront des déserts. Les mers seront des déserts secs, mamie, les roches fondront au soleil, et je t'aimerai toujours, mamie, tant que s'écoulera le sable de la vie. Au revoir pour un temps, m'amour, à te revoir dans peu de temps. Je reviendrai, mon seul amour, même de l'autre bout du monde. Bon voilà, bien sûr on perd beaucoup de tout ce qui est poésie, hein, évidemment, mais bon, voilà quoi. Je vous conseille d'écouter la chanson, c'est très joli, une très belle chanteuse. Alors ensuite, je passe à un poème que j'adore, qu'à mon avis, toutes les personnes qui sont allées en Écosse, ça doit faire forcément écho dans votre cœur. Celui-ci, je vais essayer de le lire en entier en anglais et de vous mettre des sous-titres de traduction. Ça s'appelle le « My Heart's in the Highlands ». Mon cœur est dans les Highlands.
My heart's in the highlands, my heart is not here. My heart's in the highlands, a-chasing the deer, a-chasing the wild deer and following the roe. My heart's in the highlands, wherever I go. Farewell to the highlands, farewell to the north, the birthplace of valour, the country of worth. Wherever I wander, wherever I rove, the hills of the highlands, forever I love. Farewell to the mountains I covered with snow, farewell to the straths and green valleys below, farewell to the forests and wild hanging woods, farewell to the torrents and loud pouring floods. My heart's in the highlands, my heart is not here. My heart's in the highlands, a-chasing the deer, chasing the wild deer and following the roe. My heart's in the highlands, wherever I go. Mon cœur, il est dans les Highlands. Oh, c'est trop beau. Donc, j'ai des fourmis dans les pieds. Oh. Pour terminer, je vais vous dire un poème qui est très connu. Surtout parce que c'est une chanson, en fait. Alors, je ne sais pas si je vous dis d'abord le titre ou si je vous laisse découvrir la chanson à la fin, je ne sais pas. Voilà, alors je vais vous le dire en français et puis après je vous en chanterai un petit bout et tout le monde va reconnaître. Faut-il oublier les amis, ne pas s'en souvenir? Faut-il oublier les amis, les jours du temps passé? Les jours du temps passé, amis, les jours du temps passé. Buvons ensemble à la tendresse, aux jours du temps passé. Nous avons voyagé tous deux chaque jour d'un cœur léger, tours et détours un long chemin depuis le temps passé. Nous avons galéré tous deux du lever au coucher, océans nous ont séparés depuis le temps passé. Voici ma main, ami fidèle, donne ta main à l'amitié, et nous boirons encore longtemps, au jour du temps passé. Et tu offres le premier verre, et j'offre ma tournée, buvons ensemble à la tendresse, au jour du temps passé. Donc, je ne sais pas si vous avez reconnu, c'est bien sûr Auld Lang Syne. Donc, Auld Lang Syne, c'est une chanson hyper connue qu'on chante au réveillon à Hogmanay, en Écosse, mais qu'on chante partout sur Terre. Donc, je vous chante le premier couplet, le premier refrain, je suis sûre que tout le monde connaît. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of Auld Lang Syne? For Auld Lang Syne, my dear, for Auld Lang Syne, we'll take a cup of kindness yet for days of Auld Lang Syne. Donc je vous mets en lien la chanson chantée par Dougie MacLean, qui est un chanteur écossais aussi hyper adoré là-bas en Écosse et que j'adore moi-même, qui est vraiment très chouette. Donc voilà, j'espère que cette incursion en Écosse et dans l'univers de Robert Burns vous a plu. Enfin, moi, voilà, je n'ai pas besoin de vous convaincre plus que j'adore, ça me met du baume au cœur et la patate et en même temps la mélancolie. Enfin bref, c'est... Voilà. Je vous dis à bientôt pour d'autres lectures.